fils n'est pas seulement celui-là qui dépend par obéissance, qui dépend par humilité, par soumission, mais le Saint-Esprit t'a rendu témoignage à toi-même que tu n'es pas comme les autres hommes qui marchent sur terre. The son is not only that one who depends by obedience, but the Holy Spirit has given you the testimony that you depend from your father. Un fils n'est pas quelqu'un qui triche. A son is not somebody who cheats. Ça dit tout le monde travaille, il ne travaille pas. Everybody is working, he doesn't work. Tout le monde écrit, lui n'écrit pas. Everybody is writing, he doesn't Tout le write. monde étudie, lui n'étudie pas. Everybody is studying, he doesn't study. Tout le monde balaie la maison, lui ne balaie pas la maison. Everybody sweeps the house, he doesn't sweep the house. Tout le monde suit les pas du père, lui il ne suit pas les pas du père. Everybody follows the steps of the father, he doesn't. On conférait la qualité de fils, on la conférait. Elle n'était pas d'emblée, elle n'était pas supposée, elle n'était pas une présomption, elle n'était pas biologique, elle était un privilège qu'on accordait après les tests. On dit, voici ma fille, voici mon fils, parce qu'il a passé les tests. Et je peux dire que celui-ci peut me représenter partout. Pour qu'un fils entre dans la gloire, For a son to enter glory, il va connaître des temps difficiles. he will know a very long time. Le jeûne est un moment où tu es tenté, tu es séduit, le diable veut t'empêcher de te concentrer, mais où tu dis, j'humilie mon corps pour que mon esprit devienne puissant et que la vie puisse me sourire.